gata tanganlah kuro deka rajonan jorok-jorok gilo mancari barang rongso sagalo lubang nan baroso lampunan tarang-tarang lindo bak umpamo dama togo sarupo urang kala ampo dapar wintaraso manggareyo seharian da adonan bakico sanjo babuko jota lua uwo sadangkan anak sadang cango den bau taga ma ongko-ongko dicubo mambuka songko hanya tola banyak nan lanyo nan tinggal piri yang joseno untuang ado sakedek sano kuahnya siso satangah mangkok pisang jo ubilah bagiro tapaso itu nan basaso lalu diambil sabatang rokok siso pembarian si uco kurang awak asasiano tapi lah gadang di sipiro sudah dibakar di